Witamy wszystkich naszych widzów. Dzisiaj epicki moment, pomimo że w słowniku języka polskiego nie ma takiego słowa, będziemy kończyć. Kończymy dzisiaj ten burdel. Mój dom okupuje znowu Marcin, ASW! zwany powszechnie Bolesławem. Tak, Bogdan jestem. Bogdan ma na drugie. Jestem Mikołaj Andrzej Jan. Wodzie helikopter! Dobra, jedź. Dobrze, tak więc ostatnie dwie misje w Call of Duty 4. Zamieścimy to w jednym filmie, no chyba, że nam szturm odetną, ale nie zanosi się. Dobra. Nie o tej porze. No to żeś se postrzelał. Tacy skuteczni NPC, no patrz! Patrz, jacy skuteczni. Gaz na przodzie, gaz. Najlepsza postać w ogóle. Price. Na równi. Dobra, mamy Night Vision Goggles? Mamy! Nie nadają się na śnieg. Śnieg jakiś... Wszystko jakieś podejrzane. Dobra. No nie, no! O, ale! O co chodzi? Dlaczego nie dają mi szans? Harrison. O, Klea. O, Klea. Właśnie, musimy się pochwalić. Matko się... Nie wiem, bo... Nie, no można o tym powiedzieć w sumie. Dostaliśmy propozycję partnerstwa Te. od super zagranicznej firmy, która wypłaca wszystkie stawki. Nie trzeba czekać. Odrzuciliśmy. Znaczy może odrzuciliśmy, no to tak dumnie brzmi, no. Nic nie zrobiliśmy po prostu i nic nie zrobimy, ale myślę, że to takie warte. Jest zaznaczone, jako że kilku ludzi tam nam życzyło partnerstwa i to nie jest jakaś taka rzecz, której byśmy pragnęli tak jakoś strasznie. No to kiedyś tam, jak już będzie... Ja pierdolę, co on ma za nóż? Może tam kiedyś, jak będziemy mieli dużo widzów, ale na razie to nie, to jakoś nie. Mnie przynajmniej. No. Jakoś tak, nie jest to nam do niczego potrzebne. Price, podnieś. Dobra. Co? A! Dobrze. Teraz tak tą nóżkę, nie? Jeb! Ale ładam. Co to było? O! Blaupunkt! Na Na kasety. Gaz to jest taki inteligent. Wszedł, uwaga. Griggsa tu nie ma! Dobra, jedziemy. Czemu oni mają zdjęcie jakichś Muhammedów? I to pewnie jest producent gry. Jeden z licznych, dobrze. Keep it quiet. Price wąsata twarz w świetle, w rannym świetle, porannym świetle, nie że słońce jest zranione. Oj! Tego już wiemy. Tutaj jakby się jakby nam się nie udało, to by nam tu powylatywali zewsząd, psy by powylatywały, są daty. Tylko dobrze, że się udało. Bridgen Clea. Gaz, mordo. Idź pierwszy. No i idź pierwszy. Fajną masz czapkę. Też chcę tam. Cel jest wyżej, Mikołaj. Słychać będę. Harrison. Guess. Captain Price. Zaiste. Uwaga! Uklea. Lepszy moment. Też Blaupunkt. Blackbolt. Blaupunkt. Griggs. Tak. Boating time! Tak siedzisz, Griggs, chodź, wstawaj. Nie ma czasu. Patrz, to tutaj bynajmniej jest... Trzeba było ścisnąć F, żeby go rozwiązać. Asasynie tego nie było w jednej misji. Boecio wykształcił takie zdolności, że ja
No, teraz jesteśmy 4 pancernych, Bez psa. bez psa i nie We pancerni. need to knock out that tower so the advanced teams can breach the electrified perimeter. Siekierka. Alan, ale... no. A nie, nie, się czepiam. Bardzo ładna siekiera! Bardzo ładna! Dobrze, no, taka polska złota jesień, tylko No. że nie polska. Swoją drogą żałośnie to wygląda. No niestety. Ale Enemy helicopter. oszczędnie bardzo, przynajmniej. Ładniej! Dobra. No. Da. Charlie 6, what's your status? Over. Charlie 6, what's your Team status? two position Ewa! perimeter. Waiting on you to kill the power. Over. A! Roger. Mamy zabić So, się moc, are the kill the charges. power. Go. Go. Nie. Everyone get clear! Teraz! Sępy już krążą. 1, 2, 3, go! Chcę zobaczyć! Yeah! Charlie 6, the tower's down and the power's out. 20 seconds. O, zgasły im światło. Roger. We're breaching the perimeter. Stand by. Wróciłem perymetr. Gaz? To chyba dobrze. Oni wszyscy są strasznie odważni. Ten ma na głowie kapelusz, ten ma zimówkę. Bravo 6 Podwinien- will wait for you at the rally point. On ma w ogóle coś na łbie? Roger, team 2. Nie wiem. We're on Ten ma te, kurna, czapkę z daszkiem. Hełmy za ciężkie. Sępy już krążą. My pewnie na łysło. Pewnie tak. Psy, tak. O, Gaz, masz niwę. Ja pierdyle, ja wiedziałem, żeby się tym nie psikać. Szczególnie pod pachami. Tam odpadną ręce. I samej dupy. Taki swojski klimat, taki późny wrzesień. Wrzesień, jesień. Enemy Ale helicopter. my nie mamy takich gór. Znaczy nie mamy śniegu jesienią. Dobra, ale nie mamy takich gór. No może. Znaczy mamy góry, tylko no, Ale nie może takie. nie takie płaskie. Dobrze. Guys, Stary take some Volkswagen. rest and scout through this base. Gaz taki. O, gaz! And I will look for an alternative. O, Gaz! Aby się tak Szpan. zahaczył. O, Adaśko by się ucieszył. Pręty zbrojeniowe. ta. O, dobrze. A może. Nie wiem. Sam nie wiem. Dobra, to jest dobre. Soap mode jest najlepszy do wszystkiego. Dobra. Contacts west of us. No widzę. North, south, west. Gdzie? Tam nic nie ma. Tam jesteś idiota. Give me some covering fire. Give me some covering fire. Enemy RPGs on the rooftops! Gaz, słyszę cię jakbyś stał obok. Chciałem powiedzieć, że krótką serią wszystko załatwisz. O kurwa. Jej. Sun Tzu. Fail numer 1. Jedziemy dalej. Siekiera mnie prześladuje. Steriot! Northwest. Nowe fallusy. Czekaj no. O kurwa. Yeah! Feel the power of a grenade launcher! Man down. Oj, nie, teraz mi nie wyszło. No nie mogę go trafić, bo to nie wybuch. Enemy RPGs on the rooftops! Gaz, słyszę cię jakbyś był obok. Mam déjà Heads vu. up. Tango's up front. Déjà vu. Déjà. Nie mogłem się zdecydować. No tak. On ma automatyczne RPG. A nie, tam jest dwóch, dobra. Mogę się... Automatyczna wyrzutnia. Ej, zniszczalne oto... Czy nie? Uuu. Ale zajebiście strzela ten karabin. To! Enemy troops to the southwest. Umrzesz! Enemy troops on the south, west, east, Flashback, błagam. Zdechniesz Yes! Fuck. Skąd wy tu? Psy.
O! Widzą biel. Nic nie widzę! No! Man down. Pomóżcie! Man down tu nas zostało ilu? Ja pierdzielę. Nie możesz wziąć tego drugiego? Contacts west of us. Nie ma, aha, nie mogę nie... Mogę nie wziąłem, Wziąłeś. może wziąłem. No to gaz, a już bym polił. A! Hostile neutralized. Nie. Man down. Nasz? Chyba nie. Pięknie. Changing mags. Nie! Warburg się pali. Jaki Warburg. Ale, dobra. Nie. Ten Dragonow ci nie potrzebny. Cisza nastała. Sępy. Dobrze, więc. Catwalk clear. Te góry. Ja pierdolę, co to było? Nieudany desant, bardzo nieudany. Siedzą, a zaraz zabijemy skurwysyna, chcę do jednego. To nie miało tak wyglądać! Dziwnie spadali bardzo. Kracznie. Lecą, lecą w powietrzu, lecą. Musieli się zastanowić przez moment, co się stało. Enemy contact southeast of us. Faktycznie. Jeden. Nie! Cicho! Frag out. No jak? Dobra. Jebany. All clear. A! A ten jeszcze żyje chyba. Nie ma, nie Ale ma. nie. Ten? Nie. O, mu poszło. Z pęcherza. Nie wstrzymał, a to tak ponoć jest w chwili śmierci, że puszczają nam wszystkie hamulce i się obsrywamy. Obszywamy. W chwili śmierci, czy... Heads up! Watch those RPGs on the rooftop! To było... A nie wyglądała jak wybuch. Fail numer 2. Nie wyglądała jak wybuch. A jest, faktycznie. Chowaj się. Heads up! Watch those RPGs on the rooftops! Chodź, Sullivan. Chodź pociągnę. O, A, umarłeś. Nawet cię nie znałem. Sullivan, bardzo mi cię szkoda, pomimo że jesteś mi obcym niczym. Target neutralized. Nie wiem, niczym obcy. O, Niczym alien. Daba, daba! Kamel fire! Enemy O, to infantry też southwest. strzeliłem się. Hostile down. pięknie. Gaz! Gdzieś ty tam... Jesio. Man down, man down, down. Man down! Nie, gdzie poszłem? Poszłem blisko, daleko poszedłem. Aaaa! Fail numer 3. Nie! Gaz, ty debilu! A nie, dobrze. Jeszcze dłużej poczuł. Ja z tym nie mam nic wspólnego oficjalnie. Nie! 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 Heads up! Watch those RPGs on the rooftops! What's the ice speed up? Dajcie mi pomyśleć. Rooftops. Rooftops, Sleeping Dogs. Man down. Sleeping Dogs, bardzo fajna gra. Ah! Soczyście. Enemy infantry southwest. O! Ile można? Co jest? Ojej. Neutralized. Granata, Olenin. Nie, Stalin, nie wiem. Ale nie wiem drugi. Masz to RPG, co na... Dobra, dobra, gdzie jest to RPG? Gdzie jest to RPG? Fajne to.
Co musisz zrobić? Bla. Cholera. Mam granaty? Faktycznie. Ja Ile pierniczę. szkła poszło? Ja! To się tłuc... Nie, ja tego nie wiedziałem. Dzięki kanałowi na YouTubie mogę teraz odkryć nie... Myślałem, że stabnąłem beczkę. Dzięki kanałowi na YouTubie mogę odkryć nieznane mi wcześniej tajemnice Call of Duty. Na przykład, że tłukły się takie szyby, które nie wyglądają bynajmniej na szyby, które się tłuką. Przepraszam. A umrzesz! Po prostu strzelałeś nie w te szyby. Tak. A może... No, może mogło być tam... Co to było? Aha! Nie ma hitmarkerów, to sobie nie radzę. To było właśnie pośmiertne popuszczenie zwieraczy. Poszło jak kamień w wodę. O! Syrena z Call of Duty 1. Jak odbijaliśmy pana Evansa z bunkra, z obozu na czas. Te góry takie piękne. Call of Duty się nie zmienia. Pograłoby się w dwójkę, pograłoby się, ale nie działa. Na 7. Przykro mi. Trzeba sobie zainstalować. Team 2, coming out of the tree line to the south. Nasi! Fire! It's one of the American sniper teams. Smith! Czemu nazywasz się CV4, gościu? What the? Co to jest? Jarek zrealizował groźby. The satellites are tracking them now. Get your team inside the facility and Jedna pójdzie na Niemcy, druga na Rosję. getting the abort codes for the Russians at this time. Out. Polska przetrwa! Jesteśmy najlepsi. Polska przetrwa, to już afterfallu widać. Nie wiem, czy to w sumie tak dobrze, bo wizja jest dość smutna, ale... Co? Gdzie żeś pitnął? Gdzieś tam woda? Woda? Nie ma. Zdechniemy, ja tu zdechnę z pragnienia. O! Dobra, lecą rokety. O ja pieprzę. Co? 6 głowic nuklearnych w jednej. To trochę za dużo. Jak na Niemcy i na Rosję po jednym. Aha, bo... Świetnie. Ło. A w Amerykę przydupili. O, to pół bidy. Może Straty w przetrwaliśmy. ludziach, 41 milionów ponad. Lepiej, żeby nie uderzyły. My już się o to postaramy. Dobra. Bravo 6, we're still working with the Russians to get the launch codes. Przeczytam misję. We should A have to them de facto shortly. przejdziemy 3 misje w jednym filmiku. Chciałem zauważyć. Dobrze. Go, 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 Price! Team 2 is now in position. Zachęcił nas do walki. Cover and recon from where we are, over. To jest Hein. A to dobrze. O, to nasi. Albo nie? Nie, Apache chyba. Patrz, patrz, a to Apache. Wow, Hostiles and light armor coming to you from the north. O, grubo! Suggest you get some C4 out there. if Grubo. necessary weapons. Gruby początek. Sniper Team 2. Target down. o. Wow! Ja pierniczę. Aha. Trzeba pop some smoke over there. No. Ja wiem, Price, ja wiem. A ja nie będę podkładał tak, tylko zrobię to Uwaga! Ja pierdolę. Keep you covered from out here, Bravo 6. Pop, pop, pop! Bravo 6, this is command. Give me a No. setup, over. We're inside the perimeter. We're inside the perimeter! Out! Ale pisze. A to RPG ma taką trajektorię.
Brać zimówki! Darmowe zimówki! Michelin! A to Bridgestone, poznaję. Po czym? Po charakterystycznych karbach. Spokojnie jak na wojnie. Przetłumaczy ktoś. Kto to przetłumaczy będzie... Dobry. Stawiam mu. Fletcher! Fletcher to się w zębie montuje. Fletcher tak piłkarz. Już jest. Nie. Manchester United. Manchester! O! Tak dużo ludzi, tak mało magazynków. Ala bag! No! Fletcher! Fletcher! Fletcher? Fletcher! O, Jaja z azbestu. to się kurwa nazywa Elita. Dostał granatem pod jaja, Pitnął. przeżył. A! Sorry, panowie, nie mam czasu. Laptop! Kącik nerdowski. Laptop i broń. Jak oni tym granatem? Właśnie w Call of Duty czasami mam wrażenie, że te granaty to jakoś tak... Nie wiem Skopy. skąd. A to jest reflektor, dobra. Kawamy go taplo... coś tam. Ja pani... Leć. Kolejny. Kolejny, szybciej! A! Mamy kurwi! O! Wolne ho! O! Ciekawe. No punkt. Na kasety! O, mapa z multi. Znaczy... No. Albo w drugą stronę. Dobra, Gaz, ja wiem do czego służy. Kurwa! Abo. Starczy, musi starczyć. Oślepisz czoł. Uwaga! Hello? Bye bye! And farewell! Poszedł! Prawidłowo! Royce jak się rzucił! Co znowu? Panie Krzysztofie, No, niech pan nas nie daj zabija. pan spokój. Kolego! Leż! RPG i na roof. Tylko na rooftop. Rooftop! Jeżeli przyjmie tą rakietę centralnie z tyłu... Co one tam miały? Nie, one tam miały... Dostał? Nie, znaczy dostał, ale... It's still operational. Trzeba go będzie bardziej manualnie. Leć! Hello? Chyba podziałało. O panie, silosy się otwierają. Strike Team 3 inserting from the northwest. Zabił cię otwierający się... Ale dlaczego? A już nie zabijają. To były otwierające się. Inserting from the northwest. Repeat, we're moving in from the northwest. Check the target and confirm. Over. Magiczne drzwi. Tam przeklęte drzwi. Dobrze. Wystarczy, że dotkniesz palcem, a cię zajebie. Nie! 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 Bravo 6, this is Strike Team 3 inserting
I teraz jeb, katastrofa nuklearna. northwest. Check your targets and confirm. Over. Team 3, we'll meet you at the north end of the tarmac near the vent shaft. Out. Pierdolę, już byłem u dentysty. Cut through the vent. Got it. Stand by. Dobra, niech wam będzie. O! Na dwie. No, to jumpa. A gdzie jest mój rope? Nie ma, skaczesz na ślepo. No a tu, dobra. Dobrze, że mi poświetliliście. Two homes closing fast on your position. You gotta get outside now. Okay, we're in game 2. Jedziemy dalej. I teraz to będzie ostatnie, tak? Nie, czy jeszcze się misja nie skończyła? To jeszcze 2 misje przed nami w sumie. Ehe. No. Znaczy, no tak. Team 3 is under device. Będzie długi odcinek. We got good news and bad news. Launch control is located southwest of your position, less than half a click away. That's where you'll need to upload the abort codes to destroy the missiles in flight. Guys, go with the Yak and hit the security station. Soap Griggs and I will head for launch control. Roger. Come on, what's the bad news? The W życiu, bad nie, news w is życiu, we're still w trying to życiu get od those premiery abort Call of codes Duty nie obejrzałem tego uploaded. briefingu We'll give aż you our dotąd. best shot. Out. Rodzia. Ludzie, that? Alright, let's move. Right. One. Captain Price, this is 5 Delta 6. We're clearing East Wing and heading for base Zbroiłem. security. Over. Afterfall, nie? Roger, Delta 6. We're right above you in the vents. Watch your fire. Copy that, sir. Jakby były zielone te neony, to by mi coś przypomniało. Nie, taką jedną grupę tam. Captain Price, Dobra. Two Yankee 6 reporting in. We're meeting with heavy resistance in the south wing. They've locked down our access point over here. Over. Roger, Yankee 6. Regroup with Team 2 and help them gain control of base security. Over. Roger that, sir. We're pulling back to regroup with Team 2. TMS. 6 out. Showering. Captain Mydło Price, we're do oczu sending your team the naleciało. abort codes you'll need to auto-destruct the missiles in flight. You have 11 Trochę minutes before świeżości those się missiles reach the Ah! eastern seaboard. Over. Copy that. No! No, gościu, wstawaj! Myślałem, że on brzuszki po prostu na kurwie. Dobra, czas Boże, jest! jestem wampirem, a te lustra są obsrane. Kleja! Kleja! Dobra. A tam czas leci! No mówię! Ja pierdolę, Jezus! Presja czasu! Tam. Ja pierniczę, jak na Call of Duty to niemożliwie... Dobra, jedna opcja odpadła. Niemożliwie otwarta misja. No. No pierdolę. Ile tam jest? Copy paper. Skąd oni mają ten amerykański papier do kopiarek w rosyjskiej bazie? Przecież to imperialistyczny zły papier. Wow. Kapn. A, wywalił jak Filip z konopi. Beton zbrojony. Tamten nawet nie zdążył. Ojej. Szukam intelów. Wiedziałem. Tak mam jednego ponad połowę. Nadaje się to? Ale jak to Jak jest, że jak, wyjdziesz, to raczej jak to nie. jest, że jak zapalamy noktowizor, to mamy te... Mamy celownik laserowy, a gasimy to już nie? Chyba, Taki że on bajer. wtedy też zapala... pointer. Jak Splinter Cell. No. Tylko, że na głośno. Pamiętam jak się podniecałem tym, bo to tak fajnie wygląda. Takie
Ładne jak na Call of Duty'owe standardy, bardzo. Stracił 8,5 minuty na rozglądanie siebie. Dobra. Od tyłu cię jadą! Biorą mnie od tyłu. Amatorom nie polecane. Nie wiem, czy mam schizofrenię, czy słyszę wewnętrzne cykanie zegara. 8 minut, chłopie. 8 minut to ja przewalam ten. Kurna. Zadania domowe. Od kogoś. Licealna rzeczywistość. Jebany, miał mózg. O psie! Miał mózg. O! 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 Ah! Pa, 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 pa. Od tyłu cię jedzie! Proszę mnie nie brać od tyłu. Glaski swo... By nie marnować naboi. Wнимание! Kurna. Dobra. Room is clear. Left corner is not really clear. Right is pretty much clear. Idziemy! Wiesz, But the next is not really clear way, yeah? 6,40! Oh fuck. Oh fuck! Zginąłeś wskutek zbyt wysokiego stężenia cholesterolu w twoim organizmie. Keep moving. Ojej. Dlaczego mnie oślepi... Co jest? Myślę, że press do mnie strzela. Czy mi się ze starości rzuciło? Demencja. Demencja starcza. Uwaga! 1, 2, 3, MOVE! Kurde, nie generuj się życie. A. A beku! Fakt po. Dobry shotgun. 5,50. Spokojnie. Że go trafisz. Adin! Że co? 2. Ja pier... Tyle. Naloty dwa... Są bardzo celne. Bomby zawsze trafiają w ziemię. Genialne. Dobra, a teraz na szybko. No może nie aż tak szybko przesadnie. Ja chcę żyć. Chcę żyć zdecydowanie. Bardzo. 3. No! Teraz zamykaj! No nie wiem. No nie wiem. Captain Price, this is Gaz. We're taking control of base security. What's your status? Over. Position. Open the outer door to launch control. Roger, we're on it. Stand by. Z niego Almost akcji there. to jest zajebisty. Gość jest taki bryczyś. Got it. Doors coming online now. Gaz? Gaz? No! Oh, you gotta be shitting me. You gotta be shitting me. Faster. Negative, sir. You can try pulling it if it makes you feel better.
O, może pan pociągnąć, jeśli to sprawi, że będzie pan czuł lepiej. O, gaz. Pół godziny później. Drzwi się otworzyły, wszystko wybuchło. Musimy nadrabiać. No co jest? Musimy nadrabiać to, że drzwi były wyjątkowo oporne. Wiem. Widzę. Widzę to na moim mentalnym zegarku, który de facto nie istnieje. Schizofrenia poziom hardcore. Uber. Super hardcore, uber hardcore, Conal hardcore, Captain Master Major to the max. Tak. Team 3, what's your status? What's your status? Team 3 in position at the southeast side of the large control room, standing by. Are you at the far wall? Over. No, Griggs, Price, czas na mnie stanął. Plant the explosives, go. A! O, ty! Moving in. No, O kurde. a! O, przepraszam. We'll watch for enemy No, reinforcements. wpisywać kody? Już! 4 minutes. Gdzie? Stand by for confirmation. Świat uratowany. O! Stand by. Polsza! Stand by. Nasz Baltik. Bravo 6, all warheads have been confirmed destroyed Jakim in cudem flight. żyjemy? We got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean. Take the security feed. It's a can. He's taking off. Świat uratowany. Captain Price, this is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here. I'm sending you the coordinates to the vehicle depot. Roger that. Gaz, ja bym cię mógł słychać godzinami. Let's go. All Dobra. teams, this is command. Recommend you exfil from the area immediately. Czas tam już nie Members of hostile płynie. forces are converging on your position. Chill Get out. out of there now. Flacha. I jointa. Joint, flacha i jedziemy. Reinforcements moving in. Jebać wojnę. A jeszcze, no już tylko świat uratowany, a ci dalej. Ruły! Popsuli. Bye. Jeden. Tak a propos Call of Duty, jak już jesteśmy w temacie, to ostatnio się robię coraz bardziej zainteresowany Black Opsem. Bo jest to pierwsze Call of Duty od dłuższego czasu, które się zapowiada na dość innowacyjne. Może być ciekawe. This is Gaz. We're taking some fire up here at the vehicle depot. Where the hell are you guys? We're coming up the lift, stand by. Spokojnie, Gaz, spokojnie. Nie ulatniaj się. Gaz, ulatniaj. First. O, Umarł beton. Gdzieś sprzyja. wilka! Wałkuj! Ale pani profesor, siadaj! Ja! Tam szapki mi! Ja pierdzielę, panowie. Teraz was tu leci jak kurna ktoś by rozdawał za darmo, nie wiem. Kaszankę. A wcześniej to sam tyran z tym wąsaczem i z tym w czapce z daszkiem. Herojem, bohaterem. Get in the trucks, let's go. Get in the trucks. Let's go. No. I teraz przechodzimy do sedna sprawy. The Last Stand. O kurwa. Będzie długi. Point has been compromised. Proceed to secondary extraction south of bridge. Enemy presence substantial. It's just too hot, man. But room temperature? Please, a beer should be ice cold. A lager maybe, or a glass of water like you drink. But a pint of stout. I'm gonna have to school y'all both when we get back stateside. Yeah, well, either way, we're stopping in London first. And I'm buying. Well, at least the world didn't end. Hit it. Wszyscy już o alkoholu. Jeszcze się nie skończyło ten już piwsko, ten był whisky, a Gaz już pierwsze o czym myśli to żeby zaglądnąć w dno kufla w londyńskim pub. Pub. Bar mleczny. Bar mleczny. After for Insanity. Tak, momentami. tak, Zbliżamy się do końca nieuchronnego w Afterfallu. tak. Niewiele już zostało.
Zobaczymy, jak się ten cały burdel skończy. Mam nadzieję, że fajnie. Podsumujemy to, nasze odczucia o tej grze, która została wszemi wobec mnie jednak Osrana. zniszczona dość. No patch wyszedł za późno zdecydowanie. Rok. Oceny by były o 1, może o 2 nawet stopnie w górę. Dobra! Koniec gry. Ale prędkość! O, Wania! O! Autostrada na... To są moje ulubione fragmenty właśnie w Call of Duty. Bullshit kompletny. Jak żywo. Bond to w ogóle jest ultra realistyczny. Need for Speed. Skąd? Cover the rear! Alright, mate! Ła. Okręt bez marinesa, tak ubrani bez guzików. Coś innego? Bravo 6, the bird has been delayed. ETA 15 minutes. Dobra, dość. To jest dobre, nie? Jak jadą, nie mogą dogonić. Tamten pojechał, a ci od razu. Nitro i jadą. Kamaz! Bolszaja technologia! Ktoś nie ogarnął. Sprzęgło. Dziarki nie ma! Kurna, no, kto prowadzi? Kto prowadzi? Gaz! A, Wszystko masz... O! gaz! Gaz, who the fuck gave you driving license? Ciur. Gaz! Kto ci dał prawo jazdy? Właśnie, Marcin zrobił tłumaczenie. No, gaz, gaz! No ja pierdolę, jak ty O, jedziesz! fuck! O, hind! Z trajektorią! Gaz! Tam jest woda? No. Krystaliczna. No, nie ma szans. Kurwa, helikopter zniszczony. Gaz, Ostatnia rakieta, Ja- nie zmarnuj jej! jak Bonnie Dydy. Yeah! Nie zmarł jej. Ale ten jeszcze fali. Nie! I zabiła kurwa dywala w lesie. Stop that road! W pizdu! Wszystko się rozjebało. Ojej. Dobra. No bo Captain! Ja to bym sobie się strał po gaciach i tak. Ja też. Co w tym złego? Tylko most, który za chwilę może się rozpierdolić. Zapaść. Request helikopter. Area may be able to assist, but we cannot confirm at this time. Base plate out. Useless łańka! Gaz, ale to nie czas na wanking. Gaz przy tubie czuje się lepiej. No to ciuliła. Po całości. O, bloody! This is Sergeant Hammond.
Kamarow! Teraz byś się przydał, sowiecka świnio. Szkoła tych samochodów. I taka wojna, nie? Tymi markerami. Jaki oddech! Niedźwiedź. Tak. Jeb. Jeb. Bohatersko będzie, patetycznie. Jeb. Ja. I ta muzyka. Typało bez ręki. Jebany. Co to jest? Nie! No, Gaz! Będziemy bez gazu do końca świata. Kurwa, murzyna przeboleje, Price będzie żył, ale gaz. O! Aha, jeden. Nie. Price! Price, weź wyrzutnie rakiet, zabij gnoja. Kurwa! Godzina zemsty! Korwesenu! I po sprawie. Gaz. Kamarow, przybyłeś akurat w porę. Jak zawsze. Alright, my friend. Tak! Teraz. Заберите его отсюда! Быстро, давай! Мы должны доставить его в госпиталь немедленно! Już mnie w bullshit nie wkręcajcie, bo wiemy, że będzie żył. Tam ciula, ale to jest kurwa! A teraz tam za chwilę. Co? What's the problem, mate? Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintained that the missile test fell well within established UN protocols. No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface. In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait due to a major storm has been called off. Odwołano poszukiwania statku, który zaginął na Morzu Barenca. My wiemy, co się z tym statkiem stało. No to statek... Bo to wiesz, który to statek? To jest statek z pierwszej misji. Tak, wiem. No. Cóż za ironia. Ale... Ale... Co? My mamy tu jeszcze... We're going deep and we're going hard. Gaz. Surely you can't be Tego mi brakowało. I'm serious. And don't call me Shirley. To będzie w chuj długi odcinek. Bardzo dobrze. Jak nazwać to? W chuj długie zakończenie. Bijemy rekordy. I sam. Tango down in section 1 Alpha. Target neutralized. Hostile neutralized. Move. Ale ty. Yeah. X-ray down. Yeah. O kurwa. Move.
Powiedzcie mi, jakim cudem ich nie wyssało z samolotu? No kurwa. Uber Soldier. Przetrwa wszystko. Tango Day. A? Nie mamy ników. Nickname'ów. Ło! Opuść samolot! I tym epickim akcentem żegnamy się z serią Call of Duty. Żegnaj Call of Duty! Właśnie w taki sposób kończymy, naszym zdaniem, najlepszą. Z części Call of Duty Heartbreakers and Life Takers. Thanks for playing Semper FI. I tym jakże mocarnym akcentem zakończyliśmy moją pierwszą serię. Pierwsza seria ukończona w całości Limbo przez Miłosza. Mocna seria. Tak. Mocna seria, mam nadzieję, że jeszcze nie jedna taka będzie. Jak już wcześniej wspominaliśmy, niedługo coś specjalnego z Call of Duty. Nie powiemy którego, ale nowszego niż Call of Duty 4 Modern Warfare. Tak. I tymczasem żegnamy się z wami do następnego filmu. Żegnamy się z Call of Duty 4 kampanią przynajmniej na dobre. Czuwaj! Czuwaj!